Money, money, money. Money, money, money. Money, money, money. Money, money, money. Witam serdecznie YouTube, pozdrawiam serdecznie czat na hitboxie, ja jestem Niklaus, to jest kursor od gry. Zabiłem Hawla, wiadomo, bez problemu za pierwszym podejściem. Odsyłam do filmu, który pewnie już znajduje się na YouTubie i teraz sobie tak gramy. Gramy, pykamy. Po leku, moi państwo. Bez nerw. Bez nerw. Wszystko jest dobrze. Można nawet powiedzieć, że jest pięknie. Założyć sobie jego pierścień, a jak to się robi? Czy on jest gdzieś tutaj? Czy gdzie? Bo nie chcę tego zmaścić. Obok gaci miałeś miejsce na pierdziunki. A, tutaj. Pierścień Hawla. A, okej. Dziękuję bardzo, dobra. Czy ja się teraz mam wrócić do ogniska, czy dupcyć to? Patrzcie, jaki jestem duży i dzielny. Duży, dzielny i silny. Urosłem w oczach swoich, bo zabiłem Hawla, najgorszego zbrodniarza wojennego od czasów Cesarstwa Rzymskiego Domu Niemieckiego. Havel się nie respi. Boże, dziękuję. To idę do ogniska. Na prawo na hydrę. A oni co? Oni tak będą stali sobie tutaj? A czy ja mogę zabić takiego pana? Widzę, że mogę. Aczkolwiek nie jest to moje hobby. Ale wszystko jest dobrze. Nie ma źle. Słyszałem, że hydra jest łatwiejsza od Hawla. Nie wiem, czy to prawda. Is this a real life or is this just a fantasy? Znaczy, zależy też ile hydra jest łatwiejsza od Hawla, bo jeżeli na przykład 2 razy... Niedobrze mi się zrobiło. Witaj, Harek. Witam wszystkich. Aż mnie zaswędział nos. No, powiem wam, że ta hydra wygląda... dosyć groźnie. O co ci chodzi, gościu? Co wy byście chcieli ode mnie? Co ty byś chciał?
Freundschaft? Schaffen? Oder fick dich. Czy ja jestem ziomkiem z kanału Freaky Gamers? Tak, już niedługo, bo zmieniam nazwę kanału i Freaky Gamers zostaje wypisane z pamięci. Generalnie... No, tak. Tak zrobię. Zmieniam nazwę kanału. Teraz zdradziłem wam wielką tajemnicę. Ej, może go zabiję, co? Nazwa jakaś taka, no, powiązana z tym, co się dzieje na kanale, a nie Freaky Gamers, które jest z dupy w tym momencie. Myślałem nad Niklaus Pieron. Niklaus Pieron, myślę, by było, nie, Pieroński Niklaus Pieron. Te klimaty, to by było fajne. Niklaus Havel. Nie uśmiałem się. Nie uśmiałem się. No patrzcie, jacy oni są socjalizujący. Dużo dusz z nich leci przynajmniej. Dobra, moi drodzy, choice is yours. Co ja mam robić? Gdzie ja mam iść teraz? Co ja mam teraz zrobić ze sobą tutaj? Harakiri seppuku chyba. Wydaj duszę. Boso przez Hawla. A tych dusz jest trochę mało na wydawanie. Powiem szczerze. Że troszkę trzeba podbustować się. Dowej hydra. Boja się. Bardzo się boja. Bardzo się linką. Gdzie jest Pawlos? Gdzie jest Pawlos, mój naczelny doradca w sprawie Tfu, kurwa. Dark Soulsa. Bo ja z jego decyzję respektuję tutaj najbardziej, bez obrazy oczywiście, ale to jest człowiek zaufany. I Pawlos, co ja mam teraz czynić? Bo moja postać dostaje już to, czego ja dostałem wcześniej. Pierdolca. Tak to idzie na YouTube'a. Pozdrawiam YouTube, łapka do góry. Chyba, że będą się działy kompromitujące rzeczy. Do Dolnego Miasta. Nie chcę bić hydry, nie mam siły na hydry. Gdzie to się idzie do tego miasta? Dolnego, mam... gdzie to się idzie? Bo ja po prostu tak się boję teraz zginąć, że... Mam po prostu stres. Wielki. Że się boję o swoje życie. Tam, gdzie Solarz stał na moście.
Nie pamiętam. Jakieś bliższe koordynaty? Przy smoku drzwi były obok. Ale to z tej wieży się tam idzie? Tak, to się idzie z tej wieży, nie? I potem to tak jak na początku, po tej drabinie i tam tak, nie? No. Tak jak myślałem. Dobrze. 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 Będzie dobrze, moi drodzy, będzie dobrze. Ale nie rzucaj się, proszę cię. O! To nie tu. A może ja bym sobie Estusa wypił, a tu Havel. To tutaj. Tamtych kurwonów jeszcze zabiję. Dzięki. Fajnie. Dobrze. Ciekawe, czy był ktoś, kto Hawla zabijał dłużej ode mnie. Wątpię. O, moje ulubione. Co mi nie działo? Ej, zauważyliście, że mogę w zbroi robić rolę? Jak to się stało? A bo to tego pierścienia tak mogę. Powodzenia, dzięki. Aha! To bez... A tam smok jest. Co? Które drzwi? Tam jest Wawel. No tego smoka, a to jest ten smok, co mu ogon upierdoliłek. Pra? Tymi drzwiami. Aha! No i pięknie. No i wszystko wiem. Nie, żadnego smoka nie zabijam. Skarb na wprost. Rezygnacja. Idę tu się fajnie wydaje.
No dobra. Jak Pawlos gada, że na dół, to ja się boję do góry. Nie! Co to jest? Skurwozaurusy. Góra i ognisko. Na górze jest ognisko? No dobra, to idę do góry. Plyzy będziesz żałował. Okej. A to tu! To ja już wszystko wiem, Kajo jest. To jest te... O. To ja se tu fajnie po farmie. Duszyczki. Jaki szalony Johnny. No, dzięki za tip z tą górą, bo bym się męczył. A tych mogę, wiem, że z buta. A w sumie... muszę być z buta. No i spoko. Stone Cold Killer. Ice Cold Killer. Dobrze. Dobra, w co idziemy? W pała? Chyba w siłę, co nie? Bo siła very important, albo nie wiem w sumie. We wiarę? What? Seriously? We wiarę? Nie. Nonsens. Ja bym poszedł w wytrzymałość. Aha, to mi podniesie wiarę w to, że wygram. Okej. Kizlok zimny zabijaka. Ja. Zimny. Co? Wytrzymałość. Witalność, siła. No tak. I co mi daje wytrzymałość? Dobra, idę w wytrzymałość. Power jest, spoko, wytrzymałość jest, tak. Super partia. Super partia! Weź się utop, gościu. Lol. Idiotyk. Idiotyk. O! Pola się. Ej, powiedzcie mi, co to jest? Co to jest? To wygląda jak podniebny donut. Donut. Czy to jest jakiś artefakt tajny? Na przykład jak 5 razy obiegnę naokoło, to przeciwnicy wszyscy umrą.
Aha. Kręgi dają boost do cudów. Okej. Niech wam będzie. Duża szansa, że mnie ktoś nawiedzi. To w to jeszcze ktoś gra oprócz mnie? Ja myślałem, że jestem jedyny na świecie, co w to gra teraz. Kurwa, tu są te iscury. Znaczy nie iscury i no pieseły. Też żadne fest. LOL? Kurwiu. Czy to idzie zdupić? Skrytobójcy. Ale fajnie jak mogę rolować. Jakie to jest superanckie. Damn it. Skrytochujcy. Łamacz kolczuk. Cześć chomik, na razie. Shit. Damn. Shit just go. What? O! To jest ciulate wszystko. Czarna skóra, słabe. Nieudana zbroja. Dusza. Capra demon, boję się tego całego demona. Biorąc pod uwagę, że Havel poszedł mi banalnie, to ten demon też powinien, nie? To za tym jest boss? Ja pierdolę. Spójrzcie w te oczy. Widzicie? Ja nic nie widzę. Kurwa.
To miało sens. Powiem szczerze, po Hawlu to... letko. Raczej letko. Dziękuję, dobranoc. Kurwa. Aha, no to wracamy. No i dobra. Co ja to dostałem? No tutaj nic w sumie. Za 3,12. W lewo, w lewo, w lewo. Tutaj. Nie. A, dobra, dobra. Nie, zaraz. Nie, coś podupiłem. Na zewnątrz jak się wchodziło do bossa. No to na zewnątrz to jest... No... Jakie drugie lewo? Ile macie? No przecież to jest lewo. Chyba nie? Jak ja tam mam wejść? No to chyba to jest prawo! Będę banował. Już nie róbcie ze mnie idioty. Fuck you. Boże. Gdzie mam iść? Do góry czy na dół? Idę do góry. Co tu się dzieje? Nie widzę. Strzela ktoś do mnie. Leszcz. Pójdź w te inne drzwi. Dobry tip. No bo nie wiem, sam walą, ja mam mało. Głębiny to głupia lokacja, no to idę do góry. Teraz mnie tu ktoś kopnie w głowę i umrę pewnie. Jak znam życie. Udało się, co się udało? Co ty mi możesz zaproponować, kobieto? Ciasto z łajna. Fajnie.
Idź pan. Idź pani. Tam jest i... I scór. Ja to bym, proszę pani, chciał do ogniska. A. To tak. Dobra. Ja chyba do ogniska sobie pójdę, bo jestem bardzo biedny. Ty chuju. Żebym ja dożył tego ogniska. To jest pobożne życzenie. No tu jest moje ognisko zaraz. Furiat. Jak on nie dysa? Filmik pierwsza klasa. Cieszę się, bardzo się cieszę. Ida w siła. I tutaj kończę mój odcinek. Także kto do tego momentu dotarł na YouTubie, to łapka w górę za bossa i w ogóle. Widzimy się w następnym. Dziękuję za uwagę. Pa, pa.